Чӑваш Республикин глава ҫумӗнче ӗҫлекен обществӑлла совет хӑйӗн ӗҫне пуҫлани курӑнса тӑрать. Мӗншӗн тесен паянхи ларура курӑнчӗ ӗнтӗ, темиҫе ыйтӑва питӗ тарӑннӑн тӗпчесе, тӗрлӗ енлӗ аналитика туса питӗ кирлӗ сӗнӳсем ҫырма пултарнӑ ҫак обществӑлла специалистсем. Ҫавӑнпа та калас пулать, хӑй вӑхӑтӗнче ҫак совета тунӑ чухне советниксен институтне прахаҫланма шухӑшлани ман шутпа тӗрӗс шухӑш пулнӑ пек туйӑнать, тӗрӗс йышӑну пулнӑ пек туйӑнать. Паян хи калаҫура пирӗн ман шутпа тата питӗ паллӑ йышӑнусем йышӑнтӑмӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак обществӑллӑ совет членӗсем Чӑваш Республикин глава ячӗпе кашни муниципалитетра халӑха йышӑнма пуҫлӗҫ. Ҫак йышӑнура паллах халӑхӑн хӑйсен мӗнле ыйтусем пӑшӑрхантарнине, мӗнле проблемӑсем пуррине каласа пама пултарӗҫ. Паллах, обществӑллӑ советӑн членӗсем вӗсене ҫырса хурса, тӗпчесе каран эпир ҫак площадкӑра малалла ӑна сӳтсе явӑпӑр. Унсӑр пуҫне паянхи ларура эпир тата тепӗр питӗ халӑха хумхантаракан ыйтӑва сӳтсе яврӑмӑр. Ку ӗнтӗ администраци пуҫлӑхӗсене тӳрӗ суйлавра суйласа районсенче пӗр глава пуласси пирки. Ҫак ыйтӑва час-часах мана хама та хамӑра лартаҫҫӗ пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакансем. Ҫавӑнпа та пирӗн Чӑваш Республикин Общество палатин членӗсене ман тав сӑмахӗ калас килет, мӗншӗн тесен малтан вӗсем хӑйсем ҫакна сӳтсе яврӗҫ. Унсӑрӑн унтан кашни муниципалитетра ҫак ыйту пирки ҫавра сӗтелсем иртсе халӑхпа сӳтсе яврӗҫ. Курӑнса тӑрать ӗнтӗ, кунта ытларах халӑх пӗр глава ӗҫлемелле тесе каласшӑн, ҫак главана пӗтӗм халӑхӑн ҫуламалла тесе каласшӑн, анчах та ман шутпа татах та тарӑнрах тӗпчес тесен ҫак ыйтӑва пирӗн Чӑваш патшалӑх Канашӗн площадкинче парламентской слушани форматӗнче тӗпчесе Мӗншӗн тесен кӑна саккунпа ҫирӗплетмелле пирӗн, ҫавӑнпа та унта тӗпчесе, тепӗр хутчен калаҫса, сӳтсе явса, тен, социологи исследованийӗ туса, пӗтӗмӗшлетсе вара йышӑну ҫине тухмалла.